Avec un revolver un peu rouillé, je vous l'accorde, Mohamed, on va le découvrir. Une arme de calibre 7 mm estimée entre 40 et 60 000 euros. Alors ce n'est pas une œuvre d'art, non, c'est une arme qui a une histoire. Et quelle histoire? C'est avec ce revolver que Van Gogh aurait voulu se suicider. Le peintre serait passé à l'acte dans un champ à Auvers-sur-Oise. Van Gogh n'est pas mort sur le coup, il est mort 2 jours après et il a été enterré dans ce village. Et c'est dans cette auberge que l'arme était exposée. L'arme va être vendue aux enchères ce mercredi. Et vous savez, Mohamed, il y a d'autres versions qui existent. Le peintre aurait été blessé par des jeunes gens, il n'aurait pas voulu en parler. Je vous conseille d'ailleurs de lire un tout petit roman passionnant sur cette question, Vincent qu'on assassine, de Marianne Jaegler.